Tribunál Distritál Dili husu komunidade uma-kain hitu ne'ebé kontinua okupa rai iha Becusse Kraik atu kumpre desizaun tribunál. Tribunál Distritál Dili hasai ona desizaun hodi haruka sai família uma-kain hitu iha Becusse Kraik husi sira-nia hela-fatin, maske nune'e, to'o agora família husi uma-kain hitu ne'e kontinua hela iha sira-nia hela-fatin. Juís Administradór Tribunál Dili, Afonso Carmona, husu ba komunidade sira-ne'e atu kumpre desizaun tribunál, tanba desizaun ne'ebé tribunál foti bazeia ba prova ne'ebé mai husi autór. Sé mak la kumpre? Ita la hatene, tapi JIAC manda ema. Bele. Sé mak dezobediénsia? Tanba ita seidauk dirije surat ida ba ema atu be kumpre regra ne'e. Ne'ebé tribunál seidauk bele karik, orsida buat hotu-hotu, orsida sei la'o hanesan ne'e. Orden sai tiha para ita termina sé mak ita. Instituisaun ne'ebé ita husu ajuda ne'e. Karik sira la bá kan sira-nia problema. Orsida fila husi prosesu ezekusaun ita sei fila fali mai, ita sei konklui, sei relata fali ba juís titulár para nia hasai despaxu fali, extrai. Ita notifika Ministériu Públiku katak ema sira ne'ebé la kumpre regra mak ne'e. Depois Ministériu Públiku investiga. Antes ne'e, Tribunál Distritál Dili foti desizaun hodi hasai obrigatóriu família uma-kain hitu iha Becusse, maibé líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão tun direita hodi halo asaun solidariedade ba uma-kain hitu ne'e, ho nune'e bei-oan husi rai-na'in mós deside haruka família uma-kain hitu atu kontinua hela iha rai refere. Emerenciana Martins, Tito Silva, GMN.